Kingunerulerpagu isumaliutigisarpara. Kingornalu taamaattoqassanersoq, taamaattoqassannginnersorluunniit. Tassami nalunngikkaluarpunga silarsuup aallaqqaataaniit ullorpassuit qaangiuttut kingornalu utersinnaanngitsut. Taamaammallu isumaliortarpunga immaqa nunannguatsinni inuuvigisatsinni ullut qaangiussortut sinallu allanngoriartornera aamma inuinut allanngoriartuutaavoq. Kingornalu inuuneq kingumut utissanngilaq silami matumani. Aammalu inuunerup ullui kingumut utissannginnipput. Tamannalu isumaliutigalugu isumaqarpunga nunannguatsinni inuusut kingullissannguit atagu naalliunnarnerusumik inuulerumaarput. Manna nunannguarput allanngoriartorluni piniagassaarukkiartorluni anorittoriartorlunilu piniartunnguanut naalliunnarsiartuinnartoq malunnarsiartuinnartorlu pillugu. Massakkummi imarsuaq aamma uumasuminik allanngoriartornerminit malunnarsivigallarutigaa matuminnga. Uumasut allanertat maanga avannaanut pisalermata matuma siornagut takussaanngitsut maanna maanga pisalermata. Siornagut kujataaniittaraluarnersut maanga aatsaat pisalermata tupieqaakka annermik mattallit. Ilai qaannanut navianartorsuusimallutik malersuisarsimallutillu. Upernaaq manna aatsaat soorlu tamakku allanertat navianartut nalliuttalerput. Taamaattumillu aamma tamakku maani eqqatsinni amerliartoraluarmippata qajartortunut navianartorsiornissaat piniartunnguanut isumakulunnaraluaqaat. Naammattoraluarunikkik ilaginnaassasimanngimmata. Taamaattumillu piniartut pinerrarissuugaluit piniarniarlutik tamakku naveerutigisarsinnaavaat angalanerminni. Siorna maani misigisakka oqaluuseriniassavakka. Aammalu massakkut misigisakka oqaluuseriniassavakka makku. Siorna inuusugut massakkut aamma 1880 ukiuusoq tamatta peqqissukasaavugut. Aammalu allanik nunasisunik ilataarluta. Namminerlu aamma ilannguatsinnik ilataarluta. Ukioq manna meeqqanik marlunnik ilataarpugut. Massakkut siornanit issangiarsuaqannginnami anorojoqangaanngikkaluarpoq, kisiannili aasiit piniagassaqarpianngilagut. Ila aataa maani tupinnaqaat avasissusii. Siornagut taamaattanngitsut. Taamaattormi upernassakkut tulaleqqaaraangamik akuliikkuluttunik takkutitsiartaraluarpoq, kisiannili massakkut amisunik takkuissaajunnaarput eqqarput. Siornagut meeraagallarama aataa tulassimasut takusarnarput. Sissaq qatsungalluartumi maleeruteqartoqartillugu qanormi taava massakkut taama siornagut aataat tulattaraluarpata kingullinnguit angutigisassagaluarpat. Taamaattoq massakkut peqannginiarlugu susaartoqarpiarneq ajorpoq, aallaat upernaami iluaqutigisaleramikku. Taamaattoq siorna 1879-iata upernaani nunatsinni aasiit inuit nuammit kaportumillu nappakuluttarmata. Uangattaaq nuliannguaralu ilanngullunuk napparsimavugut. Juuni qaammataatillugu sivisukuluttumi-llu uanga kingulerullunga. Kiisa juuli aallartimalersoq aatsaat angalaruusarsinnaanngulerama silami sanapalaarnialerpunga. Illunnguarput qalialipalaarnialerlugu taamanilu iluaallinngikkallarama palasip asasatta Rasmussenip umiara atorniarmagu angalaaqatigiumallugu. Amii ajormata amissalillu oqaatigigakku taava oqarfigaanga amernissaa utaqqisinnaagini unnerluni. Angerlariarlunga umiap amissai erngerlugit kininniarpakka taavalu katsoratik kinimmata umiaq nukinguutikulullugu amernialerparput. Amereermallu panersimalersoq aarimmi taqqavannga aallersut tikiupput. Taamanilu uanga qaanniorusarpunga Nappajap ernera qaanniorlugu. Taamanilu aasiit inuit nuammit nappakujuttalersut. Tamannalu qaanniara inerlugu aamma uanga ilaaqqutikullerlunga sunaaffami ingammik aamma iluaakkumaarlunga. Tassalu palasi nalliuttoq ingerlalluni. Uanga quersornermi ajulerlunga. Taavalu palasi tulattoq niuffiorlugu. Tigikkinni takoriarlugu oqarfigaanga: Quersorpallaaqaatit. Maanna unillutit ajunnginneruvoq. Taavalu aasiit aalaniarluni puiaasaq imaluunniit ernguseq vinnimi imalik tunniullugu oqarpoq: Nallinnaqaatit. Nalunngikkaluarukkit napparsimasutit nakorsamut oqarlunga iluaqutissarnik nassaatissagaluarpagit. Tassalu taanna viinni ajunngeqaaq nukittorsaatigissavat. Uanga taanna tigullugu qujasunga. Tassalu avalattoq majuarama timiga tamarmi annernalersoq sunaaffa tassa unillunga. Taamanilu meeqqagut ammassiarsimasut kangitsinnut. Taannaqami quersulerpunga niaqora taanna annermik ikigeqaara. Uffalu aamma nuliannguara quersornermit kaportumillu ilaqartitsisoq. Uangalu siornagut taama ippigisaqarneq ajorama ippiginngiaqaara. Taamaattormi ullut pingasuinnaat nalagaluarpunga. Kingornalu tassa aasap ilarsua uninngavunga. Maanga angalasarninnguamut pinngilanga. Illup killingani kisianni angalarusaartarpunga. Uffalu illunnguara sananiagassara ajulerpara. Tassa isumaqarpoq sapilerpara sanasinnaajunnaarpara. Kiisami qaammat juuli aallartimalersoq nukittuumigama sanallunga aallartipalaarpunga. Tassalu aamma meeqqagut nunaqqatigullu ammassiareeramik kimmukarlutik tikeraartut. Qangali ilorraallak. Tassalu aasiit ammassassuarnik eqqanaasullarlutik. Taamanilu upernaammat piniartigut tamangajammik kalalugartarsimapput. Tassalumi taamani uanga illunnguarput sanapalaarnialerlugu ingerlatileriga sinikasinnaaraangat iterlungalu ila nukittuallannaaraaq. Taamaattoq ullut tamaasa nukittoriartornera akueqqutigalugu sanarusaartarlunga kiisaana ukiarianngitsoq inikasillariga. Taamani inermat suli tamassa ullumimut suuarata atorparput. Taamani upernassaq tamanna suli iluaallinngikkallarama angalanera oqaluttuatsiariallarlara. Taamani iluaallinngikkallarama Ilulissanut qajartupalaarlunga tamassaasiit piarsunnik nunguutsillunga pisiniariartorlunga. Taqqavaniikkama unnukkaa seqinersua avunga pisoq uteriarlunga aallarpunga. Nuuaarsup uiarakku qangali alianaannguarsi. Sikuasaartoq akulikippallaanngitsunik. Taavunga atuarlugit aallarpunga qatsungasorsuaq. Avannarpaamilerlungalu mili qeqqa missiliuleraa sikualunnguit akulikikuluttut tikilerlugit siumut qiviarlunga. Sikup akornanni takusalerpara kajortorsuaq. Misissorakkulu malugaara napajungalik. Toraarsimaannarlugu kisima qajaallunga oqarpunga: Ahaa! Qilalugarsuarmi silulileqaanga. Tikileriaqaara tassamiuna qilalugarsuaq. Tassalumi suli milip aappaata qeqqa angerlarfissanut missigigaa. Nuna qiviarakku tunummut isumaliulerpunga. Immaqa Qasigiatsiaanut kaliginiaraluarukku ajunnginnerussagaluarpoq. Taavaluaasiit ima isumaqalerlunga: Ajorsarpianngilagut, Qasigiatsiaani pilakkaluaruni neqersua taava iliarsunnut uillarnernullu tunniutissagaluarnerpara. Taama isumaliuleriarlunga upernaami ileqqorput eertarneq atortaratsigu qilalugaqaleraangat. Ajornaqimmammi taama sivisutigisumut kisimiillunga mili aappaata qeqqa missigimmagu nunannut tikiunniaraluarukku. Taamaalli Ilulissarmiut ussakkaluarpannga Qasigiatsiaanut kalissagakku. Eertartalaatsiarpunga. Tassalu kalusiullugu eqqaalu qinerlugu aallarpunga Qasigiatsiaat tungaannut. Kiisa qinertaraluarama qaannamik takusinnginnama taannaqa kalilerpunga. Assulu kaligarsuara kineqaluni taamaattoq aamma ajornaqimmat Saveernerup tungaanut saaginnarpunga. Kiisa kaliloorlunga tamannalumi qilalugarsuaq asulu iluatinnaqaluni. Orsua sunnguamik tipinnguaqanngitsoq. Qaa, kisimi mattaa timmissat qiversimagaat. Tassunga Saveernermut qasulluinnarama sissamut pituttutiinnarlugu maleqanngitsorsuummat qimaannarpara. Tassalu unnuaq qiteraluttualersoq tikillunga oqarpunga: Qilalugarsuarmi siluleqaanga. Tusaqqaarniariarlutik aasiit inuusuit aalanialerput. Kilittaallutillu: Kaligiaqisigu. Taamaalimmata iluariinnarlugit taava aasiit taanna kaffi qiimmassaat eqqaallugu oqarpunga: Ilagissavassi. Qasuersiutigalugulu kaffimik qalatsigallassaanga. Kaffilioramillu qalammata kaffisoriarlunga qassiiulluta taqqavunga aallarpugut. Asulu silarsuaq alianaaqaluni. Tikikkatsigulu kaluseriarlugu aallariallarmata soorlu qimmit ajunngitsut pitullartut. Taavalu erniinnaq tikiullugu. Tikiukkatsigu amummat pilakkatsigu kiataata orsua agguartillugu kalittunut. Imaallaat agguarlugu uurisipput, tassalu taamaapput nunaqqatigut ila ikioqatigiinnerat iluarisarnarpoq. Tassalu ilatik taama pilersut ilatillu ikiulerlugit. Atuagalliutinut kingusinnerusukkut nanginnera Februarimi tassa upernariartorneri nangippoq. Imaapporlu: Taamaattoq aamma siornarnisaq oqaluttuariallarlara. Siorna ernissara Karl Ulrik aasaraa qajartorluni qasigissamik tigusisimammigami ingerlalullunigooq qissigitsiarlugu periallaraa taavaana puisitsiannguaq saneqqutilerlugu. Silunnguutillugu nississorfigalugu sanilleramiuk taleruagut assallaqqaarsinnarlugu tigusimavaa. Tigugaanilu qiviarsimavaa. Sunaaffami sinittoq. Tassalugu puisi tupalluni pikinnialeriassasoq tigulluarlugu tigusimavaa. Taqqarmiuminillugooq tigugaa aatsaat taama pikilerpoq. Ilaqquginarnerarpaa pikikkaluarlunigooq uniimeriarluni qiviariutigaluni aatsaat taama pikikkaluararaaq. Taamaalluni taqqarmiuminik anguilerlugu toqussimavaa. Imaallaat tigusamik qasigiarsimavoq. Upernaarli pisimasut aamma oqaatigitsiarlakka. Upernaaq manna 1880 inuit peqqikuluttukasaapput eqqatsinni. Kisianni uagutsinni paninnguara nukarleq Pinsip ullua aallarnerfigalugu napparami, tassalu upernaaq tamakkerluinnarlugu napparsimagami, september aallartissimalersoq angalaniarusalerpoq saniguffaarilluni. Tassalu massakkut iluarsiartuusaaginnaleraluarpoq. Kisianni ileqquni atissasimanngilaa. Ilami immaqa nakorsamit ikiorluarneqanngikkuni iluassanngikkaluarpoq. Ilaanni ornillugu iluaqutissaanik piniarfigiinnarinni. Kisianni nammineq ornillugu piumasarpoq. Aatsaalli eqiasuitsoq umiatsiaamik miilit marluk ungasissigisoq unnuleraluarpalluunniit uninngasinnaanngilaq. Nuliannguataluunniit assut ilatsaasortarpaa. Soorlulu ikiortaraa. Taamani siullermik ornimmagu nakorsaanera tupigeqaara. Tassa ornillugu najuleramiuk nakorsaatinik immerpaa. Kingunereeraalu sikitsualaannguamik immaqa nalunaaqutaq tannerata minutsit sisamat missiilerai. Tassa toqusutut ilerpoq. Imaluunniit soorlu toqulersoq. Kiinaa tungujortorsuanngorluni. Nillertorsuanngorluni. Tassami siornagut napparsimalerami sunnguamik kiagunninnguaqanngitsoq. Tassa taama suli erloqitigisoq misissortarlugu oqarpoq: Atagu kamelinik tiilioritsi. Tassalu tuaviorluta kamelinik tiiliorasuarluni ningiorput. Qalammata nakorsaq oqarpoq: Siullermik immannguaq kialaartumik. Nammineq nakorsap misissortarlugu naammagileramiuk immaqalaannguaq soorlu qalutaatit marluk missiliorlugit imilaatsiartarluni annerisani nipaalliimiallatsillugit. Taannara kiinaa isugutsiallappoq. Tassa erniinnaralanngua kiaguttorsuanngorpoq. Tassalu inuuserliornersua naammaamilerluni. Taamaniluunniit uanga tupigusoqaanga aatsaat nakorsamik tuaviorluni ilinniakkaminik atuisumik takugama. Immaqa uagut taama ilisimasaqaraluarutta qanoq pimmaakulutsiissagaluarnerpugut. Tassalu aamma taamani erngerluni massa unnukkaluartoq taamaattoq angerlamut aallarpoq. Kingornalu aamma napparsimanera taamaaginnarmat Aamma kingumut orneqqippara. Taamanili umiarsuit pajuttut Ilulissanut nunalissimasut aamma allat umiarsuaqqat norskit nunalissimaqataasut. Jakobsen naalagaralugu. Taassumalu umiarsuit naalagaata takugamikku assut iluaraanga siornagut Ilulissaniikkami niuerniarluni tuperput pisiarigamiuk. Taavalu erngerluni ineroorsaarfigileraanga pilerpara: Siullermik nakorsamut pigallassaanga. Paninnguara napparsimammat. Aamma oqarpoq: Nakorsameereeruit umiarsuarnut pulaarumaarputit. Taama oqarmat angappara. Nakorsarlu ornikkakku ulloq taamani sapaatiusoq. Isertungalu takullungalu. Aasiit inussiarnersumik oqarpoq: Qanoq ippisi? Oqarpunga: Suli paninnguara taamaappoq, kisiannili immannguaq ajunnginnerugaluarpoq. Aamma oqarpoq: Isumaliorpunga maanna ajunnginneruvoq. Aamma oqaqqippoq: Aqagu ornikkumaarpara Jakobsenip umiatsiaarannguanik, aamma Jakobseni ilagissavara kiffaalu anguartigissallugit. Ullumi sapaatiummat unikkallarpunga. Ullaannguaq aallarumaarpugut. Taamalu oqarluni iseqqullungalu aasiit tamarmik nulianilu nerilluartillungalu imerluartippaannga. Tassanngalu qujallunga qimappakka. Kingornalu tassannga anigama Jakobsenip umiarsuanut pulaarlunga aallarpunga. Umiarsuarmullu pigama naammattumik Jakobseni nuannaarpoq. Aammali Kalaallit Nunaanni ukiisimanngitsuulluni tupinnaqaaq. Kalaallisut oqaluttoq nalunaassusia. Tassalu iniminut isertillunga ineroorsaarfigilerpaanga nalinginnarnik nerlersorlunga imerluartillungalu. Aammalu nalinginnarnik qimerluukkersorlunga tupinnaqaaq pigisaasa pinnissusii aallaasaaluunniit pilerinarluinnaqaat. Kangimikkut immersartut aatsaalli qajarsuutissannguugaluit. Taamatummi qallunaat aallaasaat takusaraluarnarput, akisuallaanngikkunik pilerinavikkaluarput qajarsuutigalugit. Asulumi makku Ilulissai akisoqalutik. Uatsinniinnannguaq akulikitsunik pisiniarneq ajornaqaat. Tassani pulaareersinnarlunga anigama aamma nunamut ikaaqatigalunga palasikkunut pulaarlunuk aallarannuk Tasiorlunuk ingerlavugut. Ila Tasiuleraanga ajusarneraluallaaraaq namminerlu eqqarlerinagu. Pulaareerattalu kingorna sinikkatta aqagukkut iterluta. Taamanilu paninnguara isumaliuleraluarlugu ullaannguaq aallalerpunga. Inuit angalaartut oqarput: Tassa taavali nakorsaq aallarami. Qangali qujanaallak. Tassalu uanga angerlamut tuaviulerlunga. Tikippunga tikereersimalersut. Paninnguaralu isumaliuisara ajunnginnerutsialersimasoq. Taavalu aamma nakorsaq aggersoq takullugu uagutsinnit anilluni tikillungalu oqarpoq: Isumaliorpunga maanna ajunnginneruvoq. Taama oqarmat aatsaat taama qujavunga. Taavalu kingorna ajunngissiartuinerluni tassalu ullumi suli ullut ilaanni iluakuluttarpoq. Qujanaqaarmi ajunngissiartormat immaqami nakorsamit ikiorluarneqanngikkaluaruni ajussagaluarpoq. aatsaalli nakorsaq ikiugassaminut taqimanngitsoq. Aamma tassa upernaaq Appamiut angutit ilaat nakorsartikkiartortut tikiummat isimminik patsiseqarluni sinitsillugu isaarsimagamiuk taamallugooq isaartittup malugilluinnarminagu. Iteramilugooq isimi peernera siuneqanngilaq, malugisimanngilaa. Ilami takullugu inussiarnissusia tupinnaqaaq. Takusani tamaasa ilassivai sumillu tusaruni uninngassanani. Mannalu tapullugu aamma oqalunngissutigiallarlara. Tamaani nunannguatsinni nunaqqatigiissugut. Eqqarlerikuluinnaagatta taamaattumik ataatsimi nunaqqatigiippugut ikioqatigiittarluta maanilu nunannguami uagut najukkatsinni aamma ajorsartaraluarpugut annikitsumik. Tamassa aallaavia akunnissaraluaraangat piniagassaarulluni taavalu piniagassaqaleriartoq pisaqartuinnaleqaraat. Kisiannili massakkut aamma piniagassat avalakkiartorneri malunnaqaat sualummik natsiit massakkullu manna patsisaagami anorittorpallaarnersua tappiusimalerami ilaanni pisassaqatsiarniaraluartoq anorersuarmit persaquteqarlutik angalani ajuleraraat taamaalerporlumi maanna eqqarput. Ukiarmi nunaqqatitta naveernerat imaappoq. Ukiarmi oktoberi qaammataalersoq ullaakkut iterpugut sila aarlerinakululluni kiangaasaartartoq. Qaannallu aasiit tamarmik avalaasut ullorpariartuleraa angajullequtiga Katsornani tikippoq angusimalluni. Tassalu nittaatsalerluni umitsikkuluttartoq ersigunnaakkuluttarluni anorilu natsimaasartalerluni. Taamaattumik qaannat ilaat tikigaaraat. Kiisa anori natsimaasartorluni tassalu sisamaannaat kisimi mululersut. Angajukassaga Jørgen ernilu. Aamma Jannap erneri marluk suli mulusut. Kiisa unnukkiartorluni nalunaaqutaq marlunngorunnarsivoq. Ersigunnaarluinnarluni anori pitoqarpoq kiganngartorsuanngorluni. Taakkulu nalunagit avannatsinniittut. Ungasissusiili nalugatsigik maani qanittumi ikkunik nalunagit qeqertamut oqquikkumaarnerannik ilimagalugit. Sunaaffali naagga. Sunaaffa avannatsinni Kangaarsummiikkamik miterniarlutik utimut saassimalersut suli oqquiffissartik tikinngikkaat tikisissussimallugit. Ila qajartortiarsimassaqaat. Sunaaffa Jørgenip ernera ullaagallarmat qeqertap tunuanit angusimalluni. Nunamut qaqiinnarlugu taavunga Kangaarsummut miterniarlutik. Taavaniileqqaartut siulequtaanik kiganngalermat kujammut aallarniarlutik. Jannap ernera nukarleq qaannaminik ammartoorsimalluni. Allamik iluaqutissaqartinnginnamiuk meqqut amianik avissilluni. Mamilequserniarlugu niummat nunamut angajuata aappiukkaa. Taakkuli ilaasa puisi nunamut qaqitartik aqqusaariartorlugu aallarsimapput. Tassanngalu qaqitaminnit utaqqiumallutik. Tassungalu pisimaleraluarlutik Joorut qiiaartuinnarluni kiisa uninnganik sapilerami tassannga aallaannarsimapput. Tassalu aallartut tassanngaannarsuaq tikisissimavoq erngerluni imaq persorilerluni nittaalarsuarlu akugalugu. Tassalu qeqertamut assorlutik tulassimapput. Tulakkamik sinerniassagaluarlugu Nuukasik uiagassartitsigikkaluarlugu ernerata angunni sapiuteerlugu Kangerluusannguamut niuinnarlutik aamma tassaliiginnarunik angunneq qiuinnassammat aamma tassannga aallaannarsimapput nunakkut maqillutik. Qeqertallu ilaatigut kangerlukkut aamma ikillutik maninnikkamikku tassanngalu aamma assorlutik.